Öncelikle size teşekkür ederek başlayayım. İlk defa geldiğimiz deplasmanda böyle bir basın önünde bir basın toplantısı yapıyoruz. İlginizden, alakanızdan, basketbol olunca verdiğiniz destekten dolayı öncelikle sizlere teşekkür ederim. İkinci bir tebrik Afyon'a. Yanılmıyorsam 3 senedir TBL'de ve bu sene de çok güçlü, çok iyi bir takım kurdu. Çok da iyi oyunculardan kurdu. Son dönemde yaşadığı şanslıklardan dolayı bir koç değişikliği oldu. Ama burada yarattıkları ortam, basketbola verdiği yatırım ve imkanlar dolayısıyla Afyon şehrine ve buradaki bütün basketbola gören insanlara bir basketbol adamına teşekkür ederim. Son derece nezih, son derece medeni, en ufak bir küfürün, taşkınlığının olmadığı, sadece takımını destekleyen ve basketbola gönül veren bir seyirci önünde kutladıkları oynadık. Basketbola verdikleri destekten dolayı Afyon şehrine teşekkür ederim. Maça geldiğimiz zaman geçtiğimiz hafta aldığımız sonuçta ilk dörtteki yerimizi hemen hemen garantilemiştik fakat yukarıya çıkma şansımız vardı diğer maçların sonucuna göre. Maç öncesinde de Eskişehir ve Sakarya'nın kaybettiği haberiyle birlikte bu maç bizim için çok daha fazla önemli hale geldi. Kazandığımız anda ilk kere bitirme şansımızın çok yüksek olacağını biliyorduk ligi. Dolayısıyla burada çok önemli bir mücadele, çok iyi bir takıma karşı çok iyi mücadele verdik. Özellikle işin savunma kısmında çok dirençli oynadık. Afyon gibi potansiyel bir takımın maçın sonundaki skoru saymazsak 60'lar barajına tutup bu bizim için çok değerliydi. Bundan sonra 3 maçımız kaldı. Burada kazanabildiğimiz kadar maçı kazanıp ligi ilkleri bitirmek için hedefimiz olacak. Tekrardan sizlere, Afyon'a ve kendi takıma çok teşekkür ederim. Çok değerli, çok önemli bir galibiyet aldık. Bundan sonra da Afyon'un kendi hedeflerinde başarılar diliyorum. Hocam. Şimdi artık ben kendi takıma da söylüyorum. Yani çok nazik düşünceler için teşekkür ediyorum. Sene başında kendi imkanlarımız doğrultusunda iyi bir ekip kurmaya çalıştık. Tabii sene başında başladığımız zaman çok değerli takımlar Sakarya, Eskişehir, Afyon ve Acıbadem kadro olarak çok ön plandaydı ama biz de kendi basketbolumuzu oynayacağımız bir takım üzerinde çalıştık. Ligin özellikle birinci yarısının ortasına itibaren müthiş bir çıkış içerisinde. 19 ya da 20 maçta bir tane kaybettik. Son 4 ayda bir tane mağlubiyet aldık. İçeride dışarıda da kazanıyoruz. Ya tabii kendi takıma da söylediğim gibi artık bu saatten sonra Petkim'in hedefi bu saatten sonra geri dönüş yok. Yani sonuçta biz kendimize çok büyük hedefler koymuyoruz. Bizim için ilk hedef önümüzdeki hafta evimizde oynayacağımız İstanbulspor maçı. Playoff'lar geldiği zaman tek tek gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Tabii ki böylesine değerli bir ligde, böyle bir pozisyonda olmak da bizi fazlasıyla gururlandırıyor. Teşekkür ederiz hocam.